والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. Aku njaluk Sabrang jelasno. Kan ngene rek. Inovasi teknologi, penemuan-penemuan, invensi atau inovasi, pembaruan atau penemuan baru itu kalau dia memang aplikatif untuk kebanyakan orang, dia akan merubah peta bisnis, dia akan merubah peta politik, dia akan merubah peta budaya. Nah, itu ada rutenya. Ketika biyen ono revolusi roda, berubah sak donya. Ngono ya. Nah, ini Sabrang sing ngerti ngono iku, rute-rute ning ngono iku. Ya, baik perubahan-perubahan kecil maupun yang besar atau panjang, itu satu. Nah, ini kan perubahan yang akan luar biasa dialami oleh seluruh masyarakat dunia. Saiki apa nek kabeh online lagi, saiki Matahari wis mulai nutup, Ramayana ditutup, retail mulai mudhun sak piturute. Pijet wis gak perlu angel-angel kon numpak becak rono tukang pijit teko nek kon cetak ngono. Kate mangan wis karek ngene tok ya. Kate doli. Wis tutup rek ngono ya. Kan kehilangan media dakwah. Ada nang doli tak apa dakwah cah. Dakwah ya apa lho ya kan dakwah nang masjid gaya apa cah masjid disapi kabeh wonge. Dakwah kuwi ning gone elek-elek ngene iki. Oh ya bener. Terus ya apa caramu dakwah? Ya pokoknya nang dunia assalamualaikum. Assalamualaikum terus sing arep etuk buka lawang waalaikumsalam. Terus bareng ngono nyang-nyang terus mari kita mulai dengan Al-Fatihah. Selesai yes. Oke, wes cukup ya. Aku sambil Sabrang itu pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua ini, Bro. Kan orang itu subjek dan objek, ya. Pelaku dan penderita, ya. Fa'il wa maf'ul bahasa Arab. Fa'il itu pelakunya, maf'ul itu yang kena perlakuannya. Subjek, produsen, konsumen, gampangnya. Nah, tolong kasih saran kepada anak-anak milenial ini. The kids of now ini. Ya. Awakmu kudune apa dalam hubungan subjek dan objek? Awakmu iki konsumen atau produsen di dunia IT ini. Awakmu iku mek wong sing dikintir-kintir ae ta awakmu iku sing ngintir wong? Awakmu sing bagian bikin gelombang atau awakmu sing keseret gelombang? Itu masalahnya, Bro. Itu Sabrang akan menyiapkan. Nah, sambil aku nyicil gini. Saya kira dua hal itu sudah akan bagus diterangkan oleh Sabrang. Aku nyicil gini, Mas. Ada beberapa hal yang mungkin Anda tidak cocok sama saya, tapi saya ngirim yang paling oyot. Jadi misalnya, tadi kan ada sikap untuk berhati-hati terhadap suntikan dana, transfer dan seterusnya. Pertama urusannya adalah kamu tidak bisa, misalnya gini, dalam mono, kita membesarkan alat kelamin, ya, 2 jam. Ngodot sampai 30 meter. Tahu nggak ya? Lu munu percaya loh arek. Munu percaya arek. Kan ngodot temen kapok kan. Dia nek ngodot 2 meter kan. Dan 10 meter orang nggawa ya apa ya kok ubet-ubet nang ngene ya. Wis kotokno ning ngene sip ngene. Wes. Seneng yo. Ajur. Nek kau betul gini lo wong kan tapi jek wake telolo akhir kok tumpakno becak kan jare. Ya nek pas dedek kan dedek ya diseret. Ngliwati rel, ngliwati perapatan ya. Akhirnya ono arek nakal. Yeng terus seneng ya. Awakmu gak ndek duwe ngene seneng kayak ngene ya. Hanya karena ada kekayaan pikiran, kekayaan hati ngono ya. Wes anae. Nek tak gawakno nemen soalé. Aku soal ngono-ngono iku luwih nakal mbane awakmu biyen. Oke. Jadi sing penting awakmu ojo menjadi sing dudu awakmu. Maksudnya gini loh. Nek anjane pertumbuhan sel itu harus begitu ya gitu. Siji dadi loro dadi papat dadi ngono kan. Apa dadi 8 gitu ya. Ojo kok suntik kayak siji dadi 16.
Itu yang saya maksud, suntikan dana itu bisa berbahaya kalau Anda tidak alamiah. Alamiah itu bukan berarti meneng. Ono tak alam meneng. Anggitmu kon nandur padi itu terus meneng ngono. Sing nyokolno sapa? Iku kerja keras lah, iku sel iku berkembang. Moro-moro menisu itu terus ana godhonge cilik ngene kaya. Wes marang modot-modot. Itu alam itu bekerja luar biasa. Allah bekerja luar biasa, para malaikat bekerja luar biasa. Kalau saya bilang alamiah, ojo rumah sama nganggur. Nah, maksud saya banyak orang modern itu diodot, alam itu diodot, digedek-gedek no, diodot, di lemok-lemok no. Bahkan akeh sejumlah wiritan sing khusus digawe ngono-ngono iku kan. Cek wotote metu kabeh. Semarin mulu iso petang jam. Ono wiritane lho. Mesti njaluk kon kok. Antri salaman cak apa wiritan. Wiritane duduk ana nganggo palu. Sesela kandel. Bener ya, sorry on delodok dene ya. Soalnya aku menyesuaikan diri dengan responden saya. Jadi nek PT ojo bercita-cita koyak manuk. Nek manuk ojo bercita-cita koyak iwak lah ngono. Ini kesadaran paling awal. Tetapi tetap ada kreativitas, tetap ada inovasi, tetap ada ijtihad. Ijtihad itu tidak bisa maslahat kalau tidak taat kepada kudroh dan irodah, qadha dan qadar. Jadi tetap dia taat kepada alamnya, kepada alamiahnya. Itu yang saya maksud. Jadi bukan gawe kreatif, gawe jadi gede perusahaan, tetapi ojo gede-gedean. Selama ini kan gede-gedean tapi itu duduk kayak meneh. Kayak kon iku duwe warisan tanah ombo, teko mbahmu, omahmu gubuk, terus ana wong teko kula mboten cocok omongan saya. Tanahnya sampeyan ten ombone sampeyan mosok omah gubuk kula damel lagi omah nggih. No, terus kayak rumah gede mungkin sampai bayarnya kapan-kapan gampang, mungkin sampai cicil-cicil. Lalu 3 tahun rumah gede, terus ono toko nih barang, dikai modal barang, wes kali dodolan. Terus akibatnya satu, budayanya berubah. Nek wingi pating kerantel gombal iku nih. Di India, keset gak jelas, ane kaya. Saiki mulai tuku keset api, kudu nising gak ndodok, kudu longgo gitu. Terus sak itu pokoknya berubah budayanya, berubah biayanya, konsumsi juga meningkat. Ya. Satu itu akibat pertama. Akibat kedua adalah awakmu aku kudu nyecil iku omah terus. Diakuisisi iku mang, akhirnya aku nyecil nganggo omahmu, suwe-suwe nyecil nganggo lemahmu. Entek mari ngono kon dilungkas dadi cleaning service di omah iku sing tek tanggamu. Itulah yang dilakukan oleh Republik Indonesia hari ini. Putu-putumu dikon bayar kredit utang sih gak karu-karuan akeh karena tidak ada undang-undang yang membatasinya. Berapa tambang boleh dikeruk, berapa utang boleh dilakukan oleh suatu. Ini aku mek wanti-wanti ndolek eleke. Cek awakmu hati-hati kepada yang gagal tadi ya kata Sabran. Itu pertama. Jadi jangan tidak menjadi dirimu sendiri. Nek arep diperluas di aku biyen tahun 78 tahun nulis tulisan jenenge etnotalentologi. Etnotalentologi itu artinya setiap suku bangsa, setiap kelompok masyarakat itu punya ciri sendiri. Jadi cita-citanya ya beda. Cita-citanya wong Mandar, beda karo cita-citanya wong Bugis, beda karo cita-citanya wong Madura, karo wong Makassar, karo wong Toraja sih cita-citane. Lah kok iki sak donya dikon padha cita-citane sugih, gede lah ngono. Aku termasuk orang yang sangat gagal, pol gagale menurut cita-cita orang modern. Sugih gak, kuoso gak, dadi opo-opo gak, gak kabeh. Saya ini orang yang sangat gagal. Jadi saya salah satu kegagalan Anda sebagai bangsa Indonesia adalah gak iso milih pemimpin. Dan sekarang ini malam ini adalah contoh betapa Anda itu tidak bisa milih pemimpin. Aku ini lho roh apa tentang digital e-commerce lho roh apa aku lah gak roh apa-apa belas, aku ini ornamen gak roh apa-apa. Saya ilmu normal aja aku gak iso,
pesantren ya diusir 2 tahun wis diusir. Gorong sampai kitab kuning jek waduh. Jadi mek belajar mahfudot kata-kata mutiara karo hadis beberapa ngono tok. Balaghah durung belajar, alfiyah durung belajar, pokoknya sembarang durung belajar. Jadi aku gak duwe dasar ilmu. Kuliah yang ngono petang bulan aku metu. Soalnya yakin bahwa aku bisa nggarap. Oleh petang menit aku langsung ngadeg, Pak, niki lho kok nggak diisi. Mbok sampai urip ping 5, mati ping 5 gak iso nggarap iki, Pak. Aku tak di Malioboro ae yang Universitas Malioboro akhirnya metu aku di sekolah asli ini jadi gak duit kayak bayar SPP berikutnya. Alhamdulillah ono alasan yang lebih bermutu yaitu saya tidak mungkin bisa mengerjakan accounting ya. Accounting gak akan bayar ono ngene-ngene nih kok. Apa yo ono. Gak iso blas, pokoknya aku mesti gak iso. Jadi saya tidak expert di bidang apapun. Aku iki gak pinter, gak ahli, modern ya ndak, tradisional ya gak. Lah kok aku diundang rene urusan e-commerce. Iku saking gobloknya sing ngundang. Jadi aku ngundang itu sih. Karena saya harus melewati cara berpikirnya orang modern. Dan aslinya saya ketawa dengan semua itu dan saya kan garo menene sih Re. Aku kok guyut tok itu endingnya. Wes ta. Besok malam saya diminta untuk ketemu akan datang ke rumah saya seorang calon presiden tapi aku mending di Gresik alasannya. Dan seterusnya lah. Pokoknya ono lah yang Anda semua kenal namanya tapi saya udahlah. Aku untuk menghindar gitu akhir-akhir iki wis ana iso aku wis ora temen ndek dhuwurku ya apa wis ora temen dadi aku mbela awakmu pokoke wis aja ngurus sing saiki meneh urusan saiki siap-siap dadi wong sing insan kamil ahsanut takwim ya uswatun hasanah itu sing saiki wis bapak-bapak aja dek ngersula aja dek menesel wis saiki sing penting kon membangun manusiamu nek kon pinter lawak dadi pelawak sing berkepribadian nek kon dadi pelukis sing punya kepribadian saiki gak ono kabeh ono pelawak tapi ya ngono iko ono ulama tapi ya ngono iko ono ustaz tapi ya ngono iko ono negarawan sapa negarawan jadi gak dadi menungsone mergo sing diitung iku mek materine karo sisteme manusianya tidak pernah diperhitungkan sama sekali sehingga tidak muncul tokoh yang berkepribadian. Kartolo saya tinggal Kartolo yang punya kepribadian, punya idealisme, punya ketahanan budaya, punya ketahanan politik gitu ya. Lihat ya nih, wis hilang kabeh. Ngono ya ya. Oke. Sing tak maksud jangan tidak menjadi dirimu sendiri maksudnya ngene. Nek anjane kon PT, titik sing temenan oleh PT. Ngono lho. Aja PT gak atine meneng-meneng gak gelem PT mergo kepengin dadi banyak KBB gak tahu dadi bebek PT-mu hilang lalu sih dadi PT kon yo gak temenan dadi bebek yo gak mungkin. Nah kamu harus sakit dulu awakmu sapa tentu saja awakmu dulu PT maksud saya itu kenalilah dirimu supaya kamu kenal Allahmu. Kalau kenal Allahmu kau tahu nasibmu insyaallah digerabak gardidi. Jadi nek cara kayak orang manuk ya, 2 macam burung. Yang pertama burung dara. Jadi nek di Bali ku ono lomba burung dara ku dukur-dukuran miber ya. Itu setiap tahun ada lomba yang luar biasa. Nanti didelok terus kuwabe sing penonton sama yang ngiberno doro iku mang delok. Nanti nek doro niki wis mudhun disiki dari mudhun disiki iku berarti kalah. Sing menang iku sing kari dhewe. Dadi sing munggahe dukur dhewe. Ya. Engko sak rombongan mudhun kalah. Sak rombongan mudhun kalah. Terus ana meneh sitok mudhun dianggap menang. Mergo dhewe ijen liyane wis mudhun kabeh karek dhewe. Wah, keplok kabeh. Mergo iku mang yang paling tinggi. Ternyata ketika mereka keplok ana meneh sitok dari balik awan iku mudhun nyelowor. Ya. Ternyata ada lagi yang lebih tinggi. Iku jenenge metiem nek Bali. Jadi ana dara metiem niku ketoke
duduk sapa-sapa ketoke gak ono. Ternyata kok ketika saatnya tiba mudhun teko peteng-peteng iku. Nah Indonesia iki gak ngerti metiem. Senengamu doro sing ketok tok kon gak ro ono doro sing kok dilungkas nek wis wayahe mudhun. Iku sing mimpin awakmu. Ngono lho rek, iki metiem ya siji. Metiem, eling-eling ya metiem jadi meriem ya gitu. Nomor loro Garuda. Garuda itu nama burung, bukan nama jenis burung, tapi nama burung itu ulung. Ya. Ulung iki ana sing jenenge Garuda, ana ulung jenenge Karjo, ana ulung jenenge Basio, ana ulung jenenge Kasman, ana ulung jenenge Garuda. Anda bisa cari ceritanya, Anda bisa browsing mengenai Garuda. Jadi pokoknya intinya Garuda ini tugasnya adalah membebaskan ibunya yang sedang dalam perbudakan. Nah, singkat ya. Jadi ibunya Garuda itu dihapusi karo Mbak Yuni di keraton itu. Maka dia dipekerjakan seumur hidup, jadi jomo seumur hidup karena terikat. Karena gini, ceritanya ini ono jaran Melayu terus berdean ikut jaran apa jenenge buntute putih ta ireng. Soalnya jarane putih. Terus sing Mbak Yuni ngomong ya putih, terus jari adikne ireng. Ternyata ketika jaran itu mendekat ireng temenan. Jadi sing menang sapa? Adikne. Tapi karena ada medsos irenge iku mang dipotehno. Jadi wong sak Indonesia ruwe iku putih, padahal ireng. Ah, iki bahayane medsos. Pencitraan 1.500 akun abal-abal. Bahwa iki api, iki elek, iki malaikat, iki setan dan seterusnya. Wis tarek pokoke kon sing kontrol di Indonesia iki kabeh abal-abal. Rata-rata. Itu semua rekayasa. Semua berita-berita itu wis gak ngono. Apa tentang Habib Rizik, apa tentang Tito ngomong apa, gak ngono wis ta. Cuma gak usah tak perpanjang, timbang iku tambah ndasmu pecah. Tambah kaget-kaget. Nah, pokoknya jaran itu mah ternyata ireng, tapi karena kalau dibiarkan hitam itu terbukti nanti akan kalah adik niku. Padahal bapak nih sang raja mbelo Mbak Yuni, akhirnya bapak nih mengerahkan 9 naga untuk ngidoni nyemprot ireng ku aja dadi putih. Ngono ceritane wae. Akhirnya adiknya ditandatangani sebagai yang kalah, akhirnya dia diperbudak oleh Mbak Yunya untuk melakukan apa aja harus mau, pokoknya kudu nganut. Nah saiki adiknya iki duwe anak jenenge Garuda. Garuda itu hidup tugasnya adalah bagaimana membebaskan ibunya dari perbudakan. Mbak Yunya sendiri dulure dhewe lho, cek lali ndek Indonesia iki kok perang saudara lho. Dulure dhewe lho ya. Hati-hati lho. Iso sipil musuh sipil, iso militer musuh setengah militer. Didelok ae nek hati-hati perang lho dilungkas ya. Tak elingno wis ayo sing ngisor-ngisor ojo melok. Bapak sing tengah-tengah karo ndukur ae ya. Kecamatan dijogo, kabupaten dijogo, perusahaan dijogo, kampungmu dijogo kabeh. Ojo adik melok gelut karo sapa-sapa, gelut musuh bojomu dhewe ae. Bolak-balik ngono, apakno ngono. Kangkung pokoknya ya, silakan menciptakan kangkung, pekungkang-pekungkung. Senang. Oke, Garuda ini akan bisa membebaskan ibunya kalau dia sudah bisa mendapatkan air amerta, banyu amerta. Kalau di wayang itu namanya perwitasari, ya. Banyu amerta ini air kehidupan. Jadi kalau Anda mau menyelamatkan Indonesia, Anda harus kembali kepada susu ibu tadi. Kembali kepada yang sejati, yang asli, yang orisinal dari dirimu. Kamu jangan pernah menjadi seperti orang lain. Indonesia tidak bercita-cita seperti Cina, tidak bercita seperti Amerika, tidak seperti Arab. Ojo dadi wong Arab, ojo dadi merawakmu wong Indonesia, wong Jawa Timur, wong Surabaya, wong Sidoarjo lan ngono. Ya dadi iku. Nek kon temenan olehmu dadi wong Sidoarjo, engko metiem kon dhuwur dhewe. Cuman tirakat rek.
koyok manuk Garuda. Burung Garuda umur 40 tahun, dia secara alamiah dia akan terbang meninggalkan sarangnya, dia akan nyopot cucuke karo kukune. Carane nyopot-nyopot, cakok-cakok nang watu sampai protok. Cakare ngono dicakar-cakarno sampai utul. Terus dia gak iso apa-apa, gak iso mlaku ngletak. Di antara sekian Garuda, ada yang tidak tahan untuk ngeledak seperti itu karena tidak bisa berbuat apa-apa, tapi yang lulus akan punya cucuk yang baru, yang tangguh, cakar baru yang tidak bisa dikalahkan oleh siapapun saja. Dia menjadi Bima Sakti, kan gitu. Nah, awakmu rek wis tirakat toh, kalau mau ngelarar kok lumayan suwene. Kalau mau bingung kok lumayan suwene, kon dadi Garuda yang lulus. Saiki kon gak duwe cakar, akan cokol cakarmu, akan cokol cocokmu. Punya kesadaran ojo wedi kon karo penderitaan, ojo wedi karo susah. Gak apa-apa, anjane urip iku angel. Wong kon metu teko wetenge ibumu angel koyo ngono. Ibumu sampai sampai kok angel anjane sapa sing ngarani gampang. Ngono ya. Jadi wahai Garuda-Garudaku di seluruh Indonesia, Garuda-Garuda muda, jangan ragu-ragu dan jangan cemas dan jangan gamang kalau engkau tidak punya cucuk, karena baru akan tumbuh cucuk yang akan sangat tangguh untuk masa depan bangsa Indonesia. Oke. Terus sebelum saya berang lagi, masih ada satu sedikit lagi saya ingin omongkan kepada Anda. Jadi Bima Sakti, Pak Bima itu aslinya. Mari ini iso sakti itu ya apa ceritanya, mergo dihapusi karo gurune. Kita betul. Gurune ngongkon-kon cek sakti kon nang segara ndek kono ana logor. Songo jumlah. Terus ternyata anjen dipakakno nang naga iku sing jenenge Bima, tapi Bima dengan keyakinan dirinya yang luar biasa, dengan keikhlasannya untuk menjadi Bima, ya. Bima ya Bima aku, ya. Dia mencoba melawan 9 naga itu dan dia lulus dan mendapat kesaktian yang luar biasa sehingga dia didatangi oleh Dewa Ruci yang sangat kecil, tapi ujian terakhirnya adalah Bima yang gede awake mlebu nang kupinge Dewa Ruci itu dan iso bleng. Ini kamu akan berpikir mengenai mikro makro, kamu jangan terjebak oleh materialisme bahwa mikro itu dalam makro, tidak. Makro bisa ada dalam mikro. Indonesia bagian dari desa saya, kurang jelas. Indonesia bagian dari desa saya. Bukan saya bagian dari Indonesia. Indonesia bagian dari cintaku. Betul nggak? Nah, aku bagian dari Indonesia, aku jalur bagian. Aku bagian kok. Nanti bagianku. Aku tahu tak ngagi Indonesia. Gak tahu aku ngagi bagian. Karena saya tidak merasa ada bagian saya di Indonesia. Kon sing rakai bagian saya. Mergo awakmu bagian dari cintaku. Maka aku memberimu terus. Ngene iki dudu kewajibanku Mak Yan ngene iki kewajibane Depak, kewajibane MUI, kewajibane dinas sosial ngono. Malam ini seharusnya kan dinas apa Pak sing ekonomi sing lan enggak dudu aku lah. Apa sebabnya aku mau melakukan? Karena aku melihat, menemukan Indonesia ada di dalam jiwaku dan hatiku. Dan aku tidak akan meminta apa-apa kepadanya, aku yang akan memberi kepada dia. Aku akan men-CSR-i dia. Nah, CSR itu aslinya dari Van de Venter. Jadi biar politik etis. Nenggok didik ya, politik etis tahun 1918 20 berapa gitu ya. Disitulah ada muncul yang namanya etika, kon mari ngerampok sakno kae kon saiki kudu wewe kudu balekno. Maka CSR itu adalah corporate social responsibility, itu duduk sodako. Ojo perusahaan merasa ngekei wong. Duduk sodako iku wae wong-wong iku kok sampai nolak ngono. Jenenge responsibility, pertanggungjawaban, sehingga dia itu kewajiban. Gitu ya. Jadi kuwekmu dhewe. Kalau bisa perusahaan itu sebelum berdiri pun dia sudah CSR dulu, akan luar biasa.
hebatnya perusahaan. Jadi wis di SRC. Sadurunge dino toko wis weweh sik ngono ya. Ojo mari badi kayak weweh ngono ya. Bener ya. Oke. Saya kira ini tambahan saya. Mudah-mudahan Anda punya etos dalam hidup Anda. Kon kudu iso ngalahno kayak Bima ngalahno naga. Ya, sinau mulai saiki. Sabrang iki biyen tau riset Cina iku ya apa sih uripe. Penasaran tuh. Apa ya? Kok pinter kok dagang pinter kayak ngono. Nek bengi lapo ngikut diintip karo Sabrang meneh. Buka rahasia ini. Menek di genteng dibuka ndelok jerone omahe Cina iki. Ya apa nek bengi lapo iki. Dadak ana TikTok. Tuker ronda. Wah, gopo kabeh deh. Seruat mudun ngono kok mbuh mlayu nang ndi. Iki sampe ngono, oleh kepingin ndelok ilmu pengetahuan. Iki tahu. Ngebom arek iki tahu. Bandem di Lampung kok, Lampung. Marung tak uring-uring. Kon nek ketangkep terus aku ya opo. Iki radikal kayak iki. Iki radikal saiki wis sufi saiki. Jangan biar radikal pol itu. Kobong itu gudang itu kobong. Terus dia wis nyiapno sebagai teroris sudah nyiapkan. Jadi nek diuber dia wis duwe paku. Set. Jadi sing nguber iku kena paku dan seterusnya. Dan angkut kayak rawuh juga. Kawamu niru kok. Adalah metode-metode seperti itu, tapi yang dimaksud Sabrang dia bukan akan membunuh orang, dia melakukan sesuatu yang menurut dia sangat logis dan seterusnya, gitu ya. Sekarang kita dengarkan bersama Sabrang, setelah itu kita tanya jawab setelah 2 lagu. Silakan Sabrang mawon damar badok. Yes. والإسلام ديني ومحمدا